Tama do pompar ni ompunta Tambatua. Tarlumobi ma pompar ni ompunta Raja ni Amboton, anak boru, bere dohot ibebere na adong jumpang hami inganan on. Rap ma i dohot di raja i hulahula tulang nami Butarbutar dohot tulang istimewa nami Sirait. Dohot tulang rorobot Sirait dohot punguan ni na rosaon. Asa rap masuk hita ate. Nga, asingkop, baris dua. Nga be. Mauliate ma. Jadi piga tulang rombongan on na masuk? Mamereng di bagas ma na amangborungku na burju. I do. Nga boi hujalo hami panumanuman i tulang. Jalo ma amangboru. Amang pande nami. Di na manomu simatua nami Sidabutar dohot rombonganna, baen damang ma na hombar tusi. Baris dua, baris dua. Horas ma amangboru. Horas ma tulang.